teman-teman, welcome to my channel. Kakak Priscilia dan Eli. Nah, hari ini kita so excited karena kita mau unboxing mermaid tail. Yeay, itu dari Vivan. Nah, itu kita carinya dari Shopee, baru datang kemarin-kemarin. Nah, hari ini kita mau unboxingnya dulu. Mau lihat gak siapa yang sudah setuju dan siap? Saya! Ya udah, yuk kita lihat bersama-sama. 1, 2, 3. Ini dia. Ini dia. Nah, ini punya aku. Aku dapat Maui Splash. Nih. Adek aku dapat Bali Breeze. Iya, Kak. Mana Cici? Dia masih kegedean. Ayo pakai dulu. Dia coba ya, kita kasih lihat pakai ini. Ayo pakai dulu. Aku juga mau pakai dulu ya, teman-teman. Ini cara pakainya. Kamu masukin kakimu satu-satu, lalu berdiri. Kamu berdiri. Sama tangannya kebalik gini. Nih. Nah, terus tangannya gini. Udah jadi. Yeay. Kamu iso. Nih, dedekku belum bisa nih pakainya. Dah, kita mermaid. Tuh kan, lihat deh adekku nih. Diam. Tuh kan, masih kegedean. Aku udah pas. We are mermaid people. Mana coba? Halo, ada mermaid. Mana dong? Iya, Cak. Lihatnya ya Ada nanti. mermaid fashion show nih. Ada bergaya-gaya, berbulu-bulu. Nah, sekarang adekku, gimana gayanya?